Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн кашни хулапа ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксене юсаҫҫӗ. Таврари лапама хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ял тӑрӑхӗнчен 575 ҫын Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайнӑ. Вӗсенчен 278-шӗ килне таврӑнайман. Вӗсен ячӗсем ҫывӑх ҫыннисен асӗнче тата ҫак палӑк ҫинче упранаҫҫӗ. Вӑл вара ҫулсем иртнӗҫемӗн кивелсе те ҫитнӗ. Паттӑрсен ятне пулас ӑрусем валли те типтерлӗ упрас тӗллевлӗ килтӗшсем. Тӗплӗ юсава «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Палӑкӑн никӗсне ҫӗнӗрен бетон янӑ. Часах ытти ӗҫсене тума хатӗрленеҫҫӗ. Бетон типсе ҫитсен пӗтӗмпе йӗри-тавра плиткӑсенчен ҫавӑрса тухатпӑр. Памятникӗн сулахай еккинче 7 панно пулать. Вӗсем ылтӑн тӗслӗ. Ҫав панно ҫинче вӑрҫӑра пуҫне хунисем те, вӑрҫӑран килсен пиртен уйрӑлса кайнисем те пулаҫҫӗ. Утса килмелли ҫула брусчаткӑпа ҫул саратпӑр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗччен палӑка ҫӗнетни вӑрҫӑ паттӑрсен умӗнчи таса тивӗҫ, теҫҫӗ килтӗшсем. Пур ӗҫе те ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.